ruai anai lĕ, lŏm ta kơ ayŏng adơi ană plơi pla ta ră anai ta kơ ƀuh pơ lŏn čar Việt Nam. Ñu hmâo rŭng răng, ñu ĕp mơneč ĕp driăt. Laih dơ̆ng hlơi hmư̆ tơlơi pơhing, laih dơ̆ng hlơi hyu črang quay video tơ ñu, ñu samơ̆ phak. Anŭn ră anai rĭm hrơi mông pơ lŏn čar Việt Nam dih, hmâo tơlơi ngă sat kơ ayŏng adơi plơi pla ta pô. Mơi kar kaĭ mơi dŏ anih hơtai anai, rĭm hrơi mông mơ̆ mơi tui duah, tui mă tơlơi ñu ngă sat. Brơi arăng thâo ƀuh, brơi arăng thâo krăn, kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, ñu čŏng čơlưh yơh. Yua anŭn mơ̆n mĕt wa, kơ tơlơi dih. Ta ƀuh lu mĕt wa ayŏng adơi ta. Tui hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi bruă krŭ, tui hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng ƀing phung roh, ngă sat kơ ană kuar ta, ta ƀuh laih. Anŭn anai đa lĕ tơña dŏng hiư̆m pă, tơlơi jing hiư̆m pă lĕ bruă kơnuk kơna anai ñu ngă kơ ta kăng ƀrư̆ hrơi tăng jai, hiư̆m pă lĕ arăng tơ mă bruă. Anŭn anai mĕt wa ah, kâo pap ñe, tơlơi kâo mơi kăng ruă ruê anŭn lĕ brơi tơ ih thâo klă, ƀuh pơñen. Mơsĕ anŭn anai. Akŏ ñu tơ pơhiăp hăng arăng. Tlôn ñu lĕ kơ ñu prah ča yơh. Anŭn ta thâo, pơhmutu kơ bruă kơđi čar. Pơhmutu bruă ih čă tah ala kar kaĭ mơ̆n. Ala anai ih thâo laih, tơdah ih tah ñu ƀơi akŏ hiư̆m pă, kơ ñu prah ča, ñu thâo krăn kyâo, thâo krăn tơpŏng. Ƀôdah thâo krăn tơlŏ pơtâo, ñu kơ prah ča yơh. Bruă kơđi čar anai kar kaĭ ayŏng adơi ah. Kăng jai ñu ngă sat kơ ih, kăng jai ñu čăm piêng kơ ih, laih mông anŭn akŏ ñu rơjeng yơh. Mông anŭn ñu ƀu thâo sang măng ôh. Ta anăm pơmĭn ôh, kăng arăng mă bruă ñu kăng ñu huĭ kơ ta mơ̆ ôh, kăng ñu arăng mă bruă kơ ñu, ñu pơmĭn hlâo tơ ñu čơlưh mơ̆. Anŭn anai ñu ngă kơ ană čri bê ta. Lu mơneč, lu hơdră. Pơ ayŏng adơi ta mă bruă kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă, dah tui kơ tơlơi ñu tơnap tap yơh. Tơ ih. Tơdah ñu pơđar, ñu pơdjai pô anai, ta ƀing ih ñu pơdjai. Tơdah ƀing ñu lĕ mă krư̆ kơ pô anai, ƀing ih mă krư̆, tơlơi anŭn anai, čri dăng čri ta mơ̆ ta ƀuh, tơlơi anai, Yuan ñu ta ƀuh. Yuan ñu ngă sat kơ ta lĕ, ñu sơđuaĭ kơ mơ̆ng lŏn čar ta, ñu ngă sat kơ čri bê ta. Yuan anŭn. Pơ ta ngă sat kơ dăng čri ta pô, pă ta kiăng nao. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi, tơlơi anai ană kuar ah. Lŏm ta kâo hmâo tơlơi rơngot hning, kâo hmư̆ anăm mơ̆ng kuar tih ruai đa lu lĕ. Công an kơ Dak Lak tih yơh, wơ̆t kơ anih Gia Lai, wơ̆t kơ anih Phú Yên. Anai ñu tơm ƀing công an hơđăp anŭn anai ñu đa đĭ bruă, đa klĕ wê hu đa anŭn kâo thâo soh tơ ñu. Yua hơget lĕ kâo thâo lĕ. Tơlơi kâo thâo lĕ yua ñu kâo hmâo găn sang krư̆. Kâo hmâo găn ñu mă taih kâo lu yơh. Yua anŭn kâo thâo anăn tơ ñu. Yua anŭn. Wơ̆t kơ plơi kâo pô hmâo mơ̆. Wơ̆t plơi kơ Čư̆ Sê, kơ huyện Čư̆ Pưh hmâo mơ̆, kơ Dak Lak kâo hmâo mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi kâo pơhiăp anai lĕ, ană kuar. Tơdah ƀing ih ngă công an. Ƀing ih thâo lăng kơ sang anŏ plơi pla tơ ih, anăm lăng tơ kơ prăk mah Yuan tơ ôh. Yua dah tơ sa hrơi tơi. Ta ƀu thâo kiă tơ kơ Yuan ôh. Yua dah ta lĕ ană Jrai, ană Đê, ană Bahnar. Yuan lĕ bruă Yuan, Yuan ñu ngă sat kơ ta pô lĕ ñu kiăng mă lŏn ala. Ñu kiăng kơ pơhnŏ kơ ană čri bê ta. Yua anŭn anai mĕt wa. Yua anŭn hrơi tơm brơi. Kâo hmâo mă, jing hrơi tơm brơi lĕ, jing hrơi tơjuh. Kâo hmâo ruă ruê mơ̆ sa micro anai ñu ƀu đah ôh. Yua anŭn kâo hmâo lŏm hĭ, laih dơ̆ng hrơi anai lĕ kâo đĭ ruê glaĭ. Tui kơ huyện Ia Grai. Plơi Khŏp, hmâo tơlơi tơnap tap, ană čri bê ta, yua kơ lŏn ala ngă. Yua anŭn lŏn ala ngă tih lĕ, anŭn lĕ mơ̆ng hlâo ñu trŭn nao plư lŏn ană čri bê ta hiư̆m pă lĕ, brơi ngă kơsu. Lŏn čri bê ta, hmâo anăt ôh đa 2 héc, đa 3 héc, đa 4 héc, đa 5 héc yơh. Lŏn, pla kơtor pơdai, đa pla boh troh, lŏm ta mơnơ̆ng nuă tơlơi hơdip ană čri, phiăn ană čri bê ta. Samơ̆ ƀing ñu nao hiư̆m pă ñu ngă, ñu lĕ ñu nao, ƀuh, ñu lĕ ih ngă anai ƀu djăp ƀơ̆ng huă ôh. Kiăng hmâo soi đuaĭ yang meo hiư̆m pă lĕ, ih brơi, mơi ngă lŏn ih anai. Ih čŏng wĭ lŏn ih anai, mơi brơi ih pla kơsu. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Pơjeh mơi brơi, phŭn mơi brơi, ia drao mơi brơi, laih prăk blan mơi brơi ih lăm sa blan 300. Tơ bruă ih ngă anŭn. Laih kơsu anŭn tơ prŏng lĕ, mơi brơi ih mơ̆ kuah kơsu anŭn anai sĭ pơ nhà máy. Nhà máy anŭn mơ̆n, yua anŭn anai. Mơi djru mơtam kiăng ñu yua soi đuaĭ mơ̆ng yang. Pơ ană plơi pla đa 2 héc, đa 3 héc, đa 1 héc lŏn, đa 5 sao, 3 héc yơh. Pơ mơ̆ng tơ anŭn lĕ, prăk ƀơ̆ng hmâo mơ̆, rĭm blan. Pơ lŏn kơsu, kơsu hmâo mơ̆. Anŭn ană plơi pla tơña lĕ, hiư̆m pă lĕ, tơlơi kơsu, kơsu anai kơsu, ñu lĕ kơsu nhà nước, samơ̆ lŏn lŏn ta ih. Tơdah tơ ƀing ih ƀu kiăng ôh kơsu anai lĕ, ih anai lĕ ƀing nhà nước hủy hĭ kơsu anŭn, ih pla kơtor pơdai ih tơ mơ̆. Yua anŭn ta hmư̆ ngă kơ tơlơi anai anŭn, pih ta hlơi lĕ ƀu lĕ, lĕ sui yơh. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn ta tŭ yơh, ană mơnuih ta. Yua pla lĕ kơtor, pla lĕ tiu, pla lĕ kơsu hiư̆m pă, pla lĕ kơphê hiư̆m pă. Pla lĕ kơphê ih truh lăng kơphê, phŭn ñu. Pruih rơ ia. Pơ kơsu lĕ ñu brơi pơjeh ñu mơ̆. Ia drao ñu mơ̆. Phŭn ñu mơ̆. Pơ prăk blan ƀơ̆ng mơ̆. Ta hŏk yơh. Yua anŭn ană mơ̆n, ană kuar plơi pla ta ƀuh tơlơi mơneč Yuan ñu pơlĕ lŭk ta pô. Anŭn anai hrơi tơm dih anŭn hmâo ană plơi pla kah huyện Ia Grai. Truh kơ anih Đa Kơ. Laih truh kơ anih plơi Khŏp, hmâo tơlơi tơnap tap yua kơ lŏn ala pơrơjah. Pơ kơsu anai lĕ mơ̆ng anăp ană Jrai pê ta yơh wê. Pơ truh prŏng, hiư̆m pă. Jrai ta wê dơ̆ng mơ̆. Jrai ta hmâo wê dơ̆ng tah mơ̆ng anŭn ñu lĕ Jrai ta lĕ. Ƀu thâo kuah kơsu ôh yua ôh hmâo hrăm hră. Ƀu hmâo học thức ôh. Pla kơsu anŭn sut đă hĭ gơ̆. Pơ mơ̆ng đưm đă rah hlâo ñu nao ngă ñu plư ñu hợp đồng hiư̆m 15 thŭn. Ñu hợp đồng anŭn hiư̆m pă. Ñu lĕ mơ̆ ƀing kiăng thâo hrăm hră thơ. Ñu ngă kơsu hmâo ôh. Ngă pơpih plơi yơh. Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, ană kuar. Ñu mơdĕč mơdar, ñu plư kơ ană Jrai pê ta, ta rơwă arăng sui mă. Anŭn tơlơi anai mơi tui duah, tui lăng, kơ abih bang, tơlơi hơneč hơdră. Ră anai dơ̆ng ană plơi pla ta kiăng mă kơ lĕ lŏn. Ñu lĕ lŏn, lŏn nhà nước yơh. Kơsu, kơsu nhà nước, lŏn, lŏn nhà nước yơh. Pơ ană plơi pla nao pơ xã, ăt gŏp ñu mơ̆n. Nao pơ huyện gŏp ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh ƀing ñu mơ̆n. Ih pă ih či kiăng ñu, ih ƀu thâo kiăng ôh. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi ta tlut hlŏng arăng anai lĕ, yua kơ abih bang bruă ta nao tơlơi pă đơi. Mơ̆